No niin, tervitus, tervitus. Olemme siinä takaisin studios. Nagu ikka, on vaja midagi kommenteerida, siis leiame tee jälle siia mikrofoni taha. Minu nimi on Anton Enden. Minuga koos on mees, kellel jalad on paigas, Paul Kikas. Tere, tere ka minu poolt. Oleme siis, alustame siis tähendab kommenteerimist. Ja mänguks on disc golf. Kohaks on mäetaguse disc golfi park. Ja algamas Eesti harrastajate meistrivõistlused 2020 esimese ringi feature cardi siis nii-öelda esimese ringi video. Jah. Feature card siis loositi kaheks inimese seast rahvahääletuse poolt. Ja siin siis esimesena kohe hääletuse võitnud. Algul küll väga tagasihoidliku skooriga, aga siis kui väike promo teele läks, siis Kristo tormas kohe esikohale ja seda enam käest ära ei annud. Ja avav ise kohe. Väga soliidne. Väga soliidne. No nii, tead seda meest? Nii, seda meest ma olen näinud. Nii see Paul Kikas ise ja... Tahtsin küll vähe suurema kaarega minna, aga läks õnneks. Ja siin oli vähe selline. Ei, natuke ei õnneks puudu. No nii, ei tea miks siis mulle on antud nii palju seda ettevalmistuse näitamist, siis sügav sissehingamine. Noh, ma siin jõudsin... Tundub ka Heiseri liini moodi. Noh, pigem nagu tahaks. Et ma siin eelmine aasta panin kolm tükki kolmel ringil, aludaks Openil kohe OBS, aga nüüd läheks. Et pidi nagu kange Alberti ketas olema, aga vaatame juhtus. Ja neljas koht siis Esaul, kes siis oma sõpru Martin Malmi edestas nelja häälega. 336-332. See oli julm rabelemine. Julm rabelemine. Ja kui järgmine päev oleks valitud feature cardi, oleks ma olnud kuues üldse. Ma vist isegi tõusin esimeseks lõppu. See enam ei oma tähtsust. Nii. Antoni siin, mis sa oled? 25. Nagu mul kädi on siin annud, et selliselt distantsilt tuleb see sisse pekstud harp kätte võtta. Et see peaks nagu toitma. Rahul on ka cirka sama kaugel. Ta annab kerge ranni. Wildcardi videos tuttav taktik jälle käes. Jaako võtaks selle kohta, et see ju ei tööta. Ja Krista samamoodi, umbes sama kaugel. Noh, siit peaks nagu väiksed tap-innid tulema, aga sul on... Jah, ma andsin ka kerge ranni siin. Noh. Ei, täitsa soliidne. Tundub, et siit peaks kõik parriga hakkama saama. Ja siis teeb. See oli see kaameranärv. Need pinged seal alguses olid vähe teissugused, jah? Ja siis mõtle, kas mul tõmbas käed tudisemad, et näost on näha, et hea oli, et selle kolmega sealt maha sai. No mul on isegi väga rahul, et ma see pooledes meetri pole kõigest olen. No võt, aga oli siis, me ei, väiksed muiged kaed, ei ole siin niisama, et astud kätta peale. Et me sinuga veel rääkisime enne esimest viset, vaatsime kellade pealt statistikat. Mis need pulsid tegid? Mis ta sul tegi? Noh, 120-125 ligi jälle. Nagu jookseks. Järgmine päev ma vaatsin terve päeva kõige kõrgemat oli 106. Noh, oli teine päev. Nii, Risto Paulile minevad. Ja emotsioonid räägivad. Siit tundus päris hea. Kuna mina mängin seda rada täiesti pimedalt, täiesti esimest korda viskan siin rajal. Mina seda julgen ette võtta, ma võtsin, proovin kerge haiseriga siin augu ette lihtsalt ennast visata. Sellest peaks nagu piisema. No tegelikult üsna tark otsus ja no mina loomulikult see loilakas näen kohe teisel rajal vajutama. No üle ta pidi minema, aga lihtsalt madalaks ei. Sai, jah. Just. Et tegelikult oli plaan sealt ülevalt kahe puu vahelt üle metsa minna, aga no jah. Ja siis tuli raunud saada. Aga siuke ebatavaline vasakult paremane tuul oli, mis siis viis koheda nii-öelda üle. Ma etsin siiski natukene lühikeseks ja muidugi nüüd keerasin selle liig üle ja läheks vähe paremale üle. Ja nüüd on siis Rauno oma. Läksin ka seal tutvuma olukorraga. Mina sinna sisse ei jõudnud, see õnneks. Näppu rolleriga. Ja see jõudis tal kahjuks rollis OBS. See rollis täpselt OBS sealt meie juurest. Siit on nüüd neljas visem. Ja jätab ka kriips lühikseks. Kümne joone peale vist äkki kukkus sinna. Ja Risto oma sellise Annuka S-iga jõudis ilusti siia alla platsile, et siit peaks olema Aiser ja palun väga kümne sees. Viie peale vist isegi ja sinul siis. Oi, kus! Täpselt enne OB-d seisma seal.
Tuli läbi sealt kõigest. Kõigest ja täiesti uskumatu, et mingi 4-5 plõksu käis seal, aga jõudis isegi nii kaugele. Otsisime ka tegelikult päris pikalt. Ja päris pikalt, jah. No nii ilusti pull sai. Nii jah, mul siis tuli siit üle. OB. Läks OB-s ära. Ei olnud palju juba. Jah, ei, mingi meetri. Meetrik oli. Ja siin mul ei olnud ka muud kui alla visata. No, Rauno juba saab proovida. Siin on siis ilus OB-5. Tubli. OB-5. Pogive jutt. Ja Kristol. Wordi putt. Ja võt, kaamera. Närvid. Nii, on sinul ka. No, kolmeseest ma isegi ei enam ei mõtle, et... See on enam ei tohiks väristada. Vaata, kui seal juba mõtlema jääd, siis paned mööda. Seal tuleb minna ja panna. Mina Rauno sain ilusti paugid kirja. Ja kolmandal rajale jäänud. Ja see on see nüüd 30 meetrit pikemaks läinud, et siin on esimene, vähemalt minu gameplan on põõsa kohale Aiser ja las kukub sinna platsi peale. Et endal oli täpselt sama plaan. Nii, Kristo. Ja täpselt, isegi paneb veel kõrgemale. Ma veel natukene kartsin enda ja ma veel kartsin, ma panen liiga Aiserisse, et lendab veel sinna vasakule OB-sse. Mul oli ka sama plaan, aga jäi tsipa madalaks. Jalad jõud paigas. Ja sinna ta jäi. Sinna põõsasse. No ei saa, mul pani ka, ütleme nii, et siin isegi ei teinud siukest täis tõmmet, et lihtsalt Aiser teeb. Mul jäigi sinna põõsasse kinni, ei olnud ka midagi teha, kui... Siit mängu jätkata. No. Seltskonda nagu oli feature guardi kohta. Seltskonda oli. Päris oma, et ei jalutanud. Nii, Ristol ka tundub kõik. No päris. Päris oli. Siin väga OB lähedal. Ta nüüd jäi küll. Tundus jah, et siukene... Ka saab pärast veel üllatusi. Kuna sealt, kus ta viskas, oli natukene see maapind tõusis ka, et ei näinud nagu kohe, et kuhu maandus. Raunol tundub. Noh, see on... See peaks kindlalt safe olema. Pigem safe. Ja noh, võt, mul oli siin nüüd selline seis, et samme ei saanud teha, kuna läks kergelt üles mäge. Ja siis ma mõtlesin, et ma panen pigem koha pealt. Ja kõditab seda OBR-t. See läks küll väga napilt. Ma siis proovisin selle nurgaselt. No, tuts on. Üle nurga visata. Siit vaadates tundus kõik hästi. Ja Ristol oligi teine vise OBS. Ja nüüd siis kasutab seda õpitud trikki. Õpitud uut reeglit. Tegelikult ei ole isegi uus, aga jah, Timo ja Raimo tegid siis võistluste eel sellise esimese reegli tutvustava video ja Kristo kohe kasutas ära seda, et kui ikkagi OB nurk on ees, et siis saad võtta ja oled OBS, et siis saad võtta korvi suunal nii palju tagasi, kui tahad. Ja Saulil veel cirka 110 minna. Ja oi, kui ilus kaar see tundub. Tuleb. No. Boom. Ilus. Green hit. Ja 100 meetrit täpselt minna. Ja lähen täiesti otse korvi peale juba. Jäi, kus kõditab. Jäi, safe. Et siin jah, tegin. Ketas oli õige ja lihtsalt pussutasin. No, jõuab üle. Nagu tundus, et oli, aga... No. Ei nagu puudu. Pane krips kõrgemale. Nii nad räägivad. Nii, Risto, pool kohalik, nagu nüüd võib ta kohta öelda, et teab neid kõrgusi. Ilusti pulusõisse. No, võt, see on rada, kus sellise kahe avadraivi järel oleks tahtnud Pirkot võtta, aga näed. Sul oli ka siuke 12 meetri võtt. Isegi vist juures. Ütleme niimoodi, et see plank segas. Olen olnud seal. Jaa. Ei on nagu see ega teine, et... Ta ikka segas, no niimoodi, et ei... No ei saanud. Nii, Rauno, birdi putt. On. Esimesed tegi ma värin ära ja nüüd on kindel. Ja see oli ka Emma 2 terve fieldi ainuke birdi, kui ma ei eksi. Jaa. Emma 2 just. Emma 3 oli ka... Kas kaks tükki oli see päev? Vist oli kaks, jah. Kolm tükki võeti kokku terve vaaga. Ja Rauno oli jah, siis Emma 2 ainukene, kes sealt selle birdi kätte sai. Ja seda veel kaamera ees, nii et väga tubli esitest. No, ülevalt alla. OB7 sisse tõstetame. Aga ei olnud pettunud.
Noh, vaadates... siin kaardis natukene võtsin rohkem kui teised, aga vaadates ülejäänud fieldi, mis tegid siis OB7 oli täitsa keskmine. Ei olnud kõik hullad. Ei vaadanudki lõpus, mis see väga keskmine tuli sellega. No, 7-8 kanti ta ilmselt jäigi. No nii, ja Rauno, saad boksi ja siis paned kohe sellise kaalika võib julgelt öelda. Ja ma olen nagu ikka. See on ikka. No on alati, noh, eks ma palusin, et äkki skipi. Skipi ka ei paistnud sealt, et eks me näe. Ja siin Risto paneb ikka täitsa ideaalse. Täpselt nii nagu siin rajal mängima peab, ronib kergelt mäest ülesse. Nii, ja mida teeb Paul? Jälle pimesi peale. Teha, mida Risto. Ja ära näpust ja vasakul üles ka veel. Ei olnud mina seal veel käinud, aga tulin suga kaasa huvi pärast, et näha, mis seal toimub. Kas seal on ka mingid liinid? No, see on, sealt peaks nagu, no võt, valvur selja taga, et kuidas siis toimetame. Tegid siis legendaarse lipandi viske nii-öelda. Õnneks jäi ka sinna Rauno kette lähedale. Oleme seal cirka viie pealeki olime. Jah. No võt, ma siin rajal viimased, ma ei tea, kui mitu korda ainult sealt alt ülesse putinud. Kümne joon paistab kohe cirka 8 meetri peale. Õnneks jäi. No jah, täpselt, et rolli ei saanud. No, no, parri putt. Paar kirjas. No, jalad paika. No, proovime parri ära võtta siit. Vaat, mulle meeldib see putt. See on ikka konkreetne, siuke spin. Ai, ingasid küll sügavalt välja. Päris kindel ei olnud selles. Tuul tõstis päris korralikult ja Risto oli 1-2. No siin ei ole midagi öelda, see oli ideaalselt mängitud, et palju paremini nagu seda ei saa, jah. Ja sulle kilusti pargile. Abiks ikka. No nii, viies, par 4. 218. Jah, nagu siin eelmiste videote jooksul on räägitud, et ainuke muudatus on, et korvi tagune OB on tulnud veits lähemale. Ja võt siin nüüd. Kamera siin küll videopilti ei jää need visked nii hästi, sellepärast, et nad kõik need esimest kaks viset läksid üle, mõlemad kantsid paremale poole. Ja nüüd siit tuleb ikka tõeline näidisteos. Ja seda ei ole ka hästi näha, aga see läks ka täpselt samamoodi. Kuulsid, oi joo. Ma mõtlesin, et ma siis õpin teiste vigadest, et võtan vähe kangema kette. Ja panin liiga palju teisele poole. Eks näis, mis sealt tuleb. Nii Risto jäi no bed. Mingid oksad olid ka siis seal. Jaa, seal see mänd võttis natuke oo maha tal. Tema õnneks. Ja siis tuleb. No kui õpikust veel. Pava. No jättis veel. Ja võt, see oli, ma esitsin Viktoriini küsimuse peale ringi, et kus kohas viiendal saab visata üle OB nurga. See olid vist täiesti, see kõrval peervi keskel. Mu ketas oli 8. keskel kuskil korvi suunas, et ma ikkagi... Raunol oli ka OB-s siis. Ja võt, täpselt nii palju, kui see ketas sa praegu seisis. Ikka väga õnnetu. Ta vist sai väikse rolli lõpus, et tegelikult maandus seifi. Nii väideti, jah, et me päris täpselt ise ei nägi. Ja mina siis olin teisel pool OB-s ketta. Eik oli OB? Jah, oli. Õnnelikud mehed siin, aga no milline tundub, et jäi, et see OB on küll nüüd lähedal, aga kaklesin nende lendaate olendite ja natukene. No neid ikka jagus see nädala vahetus isuga seal, igal rajal. Igasse suunda, jah. Jah, Risto jäi siis meil siis 13-12 meetri peale. Aga ainult kesena siin pöördit veel proovida. Ei. Aga no kuidagi need siuksed 10-20 vahel need siuksed runnerid, kellegi on isegi lähedal ka, et annaks midagi. Noh, publikumid, see on vähe kõva ajalsemalt. See on meil üks mees käis kaasas, jah? Aga Rauno on saanud ka selle kille. Puti liigud see kätte. Mina pääsin ka OBE parri. Ja võt, see nüüd vigane tuvi läks teile. Sorry, Kristo, aga no lapperdas nagu... Laperdas, mis ta laperdas, aga jah, siit siis, mis ta oli, viie võttis. Jah, lihtsalt viie, sina võtsid OB viie ja me Raunoga siis. OB parrid. Saime OB parrid kätte. Nii, nüüd on siis see uus rada. No sinu jaoks on kõik uued, aga see on kõik jaoks uued. Aga see nüüd nagu, ma sain aru, et ma ei ole ainuke, kes esimest korda viskab seda.
jah , kui on ennem käinud testimas , siis põhimõtteliselt . see Rauno põhimõtteliselt näitab ette täpselt , kuidas seda rada võiks mängida . suhteliselt jah , sihuke ideaal , et kas paned veidi kõrgemale või madalalt , aga sinna vasakule tahad seda fade'i saada , et seal on nagu sihuke kindlam koridor . ongi jah , paremal , ma nüüd läksin natuke liiga vasakule , aga . aga on ka seal paremal üks metsakoridor , et . ja nüüd Risto . Risto . no ta ikka oskab parkida täpselt sinna posti kõrva . ja nüüd minu šah okstesse ja ma arvasin , et siin on ikka nüüd nagu täiesti pahandus . siit aga... tundub küll jah , seal vasakul on tee ääres OB ka . ja ma veel arvasin nagu ennist , et see on piisavalt kaugel , aga no kohe näeme , et see tegelikult tuleb ikka lähedale , kui paned kaalika . ja Ristol ei läinud nii palju üle , kui . ei läinud nii palju , kui ta lootis ilmselt , jah . see on nüüd siis niisugune , ütleme , main play sellel rajal teise viskega , et vasakul . mitte niimoodi õhku visates ja kohe haiselist välja lastes , et . niisugused asjad me paneme esimese korra alla . et siin näeb nüüd minu seda eeskätt . olevat vähe madalamalt . ütleme nii , et enam neid eeskäe nalju ma ei tee . kas seal võttis kinni midagi või ? ta läks läbi männi okste , aga noh , mitte tohutult ta nagu lendu ikkagi ei pidurdanud , et . et ega ma sealt väga palju rohkem skippi poleks saanud , ma arvan . Raunol ka jäi samm lühikeseks . noh , Risto oli kohas , kus ilmselt mitte keegi veel polnud käinud selle taga . teises suunas . jah , õnneks seal hoobeid ei olnud , et oli sihuke looduslik hoobe , ütleme . kõditada . leidsin ennast siin sihuke 20 meetri pealt . sa tahtsid juba järgmisel rajal minna ? jaa . siit andsin kerge run'i , aga . Rauno ka . suhteliselt sarnane distants , võib-olla kriips lähemal . ta oli jah , sihuke circa 15 peal . no ei ole nagu . kerge proovi teha . ei ole nagu kellelgi isegi varianti , et . vaatame , kas siit tuleb mingit varianti . no lipuvarianti . lipu . vähe kõrge . et ikka on vaja seal mingi comeback'i jätta , aga noh , paar kirjas . paar on hea . pigem on hea . jah . Raunol ka parri vutt . kind on . olemas . mees on rahul . tuleb ka väiksed need õnnemomendid üles leida siin rajal . Risto oli ka parri vutt . tundub , et seda parri klubi saab siit . kolme joone peal ja olemas . esimest korda kõik neljad . esimest korda jah , kus keegi ühtegi poogit ei võtnud . ja siis teine tutikas rada , 105 meetrit , sirge kaskede allee . pane ainult . paremal on siis hoobe ka . jah , ja vasakul on looduslik hoobe , et üsna vangla on seal , kui sinna vasakule kiki peaksid saama . et selle caddy challenge'i ajal ma seal olin ja ega tagasi ei tahtnud minna . ja tuleb , noh . tuleb , hakkab tagasi . tuleb tagasi  no kindel , tead , saab puti teha . olin väga rahul . nii , Risto . ja läheb kriips annukas ja madal . no vist , aga vist sai mingi abi . vot siin on nüüd montaažis on välja lõigatud see naljamoment , kus ma panin kettaga omal vastakukalt , lõin parme ära , aga tabasin ennast ja tänu sellele sain ka pullika iti . ideaalne vise . täiesti ideaalne jah , siin  paremat ma ei olekski tahtnud saada , et . et siit nüüd siis . no ka tundub , andis kerge run'i , et . no ega siit distantsilt ikka proovid anda , aga . jah , Kristol jäi vist , oli ju . no meeter lühike . jah . ja siis oleks . mina olen siis 11 poole peal . ja no ega siin ei ole küsimust , opa . see on väike , see . tuts pihku ja . nii , siin nüüd käib väike pulsaja arutelu , et mis statistikasse paneme , aga . aga kaks Pirkot , kaks parri selle 105-meetrise koridori kohta , ma ütleks , et see on väga hästi . see on väga hästi . pigem hästi jah , Ristol ka . Läks õnneks , et sai vist puukiki , puukikk lõi ta vist nii-öelda sisse tagasi . no nii . ja siin siis . siin läksin jah , lihtsalt foreliini . ega siin ei olegi , et siin on kaks pleid suht-koht , et üks on foreliin ja teine on siis see , mida siit näha on , et taguri annukas ja jäi ilusti kandma ka , et . võib-olla oleksid tsipa kõrgemale tahtnud küll , aga . veits võib-olla oleks jaa , aga . ise oli ikkagi ideaalne . nii , Rauno . Raunol ka .
Vot seal kuu tagant tegi väikse katrolli. Ja Risto tundub ka sama visetega, et kolm tagurit üks eestkäsi. Ja see läks lõikas sealt täiesti puuservast ja fleksist tagasi, et see peaks olema nüüd kõige kaugemal jalast. Atsa. No tundus ilusti katrollerisse sinna vasakule. Aha, see oli läks see. Läks vähe näpust. Ja. Rauno saab. No, kannab. Aga ikka jääb vähe üliks. Jaa, ta on seal päris küpne. Joone lähedal vist isegi. No nii, taaskord väike esur. Atsa ja all läks kriips sirgeks. Lambi posti ründasin. Tegelikult oli plaan lambi postile ja kõrgele, et ta jõuaks peidida, aga noh. Peidiks sellest ringi sisse. Siin oli kõrgust vaja. Noh, Risto on ikka täiesti uskumatu distantsi selle rajal ära kannud. Isegi otsisime ta ketast päris kaua, sest seda ei olnud tiialalt näha, kus tal maandus ja... Kulika hit vist. Oli kulika serva peal, aga noh, ikka täiesti ideaali lähedane. Noh. Ma ka siin palun kellegi abi. Anna natuke nii kõrgust. Ja võt siin ma juba ütlen ette ära, et siin tuleb üks selline algaja. Tegelikult ei ole ju enam algaja, aga ikkagi selline suur viga, et kui sa lähed rannima ja näed, et tuul on ka, siis ära jäta mal comebackerit vastu tuulde. Oi, kui ebameeldiv on sinna minna. Tundub ka, et sa andsid ikkagi kerge ranni. Siukselt ma annan alati ranni. Alla viska ma ei läinud. Ei. Ja no Rauno täpselt. Rauno ka ripsas. No näed, sul on ilusti alla tuult ja panna ainult kriips kõrgust ja on olemas. Ja nii on. Parren jah. Ja võt nüüd näed, kui oled vastu tuult. Täpselt ketta taha astudes keris veel paar meetrit sekundis juurde. Ja see isid seal ikka. Võtsid oma 29 sekundit. 29 võtsin ära. Sa vist võtsid küll ikka. Ei lugenud küll, aga 30 lähedal. Lähedal jah, et keegi kahtlust ei tekinud. Aga see oli jah, siuke, et tuli maksimum ära võtta ja Raun on täpselt sama. Raun oli ka 3,5 meetri peal. Ma olin seal samas kõrval ja ma ei oleks tahtnud teha nahas olla. See oli... Järsku hakkas puhuma seal, ennem nagu ei puhundki ja siis nagu teie putti makkasite, seal tuli mingi väike tuuli iil. Ja oled pullikas Pirko putil ja siis paned sellise, et... Aga Risto on... Noh, Pirko käes sellet väetab väga hästi. Saarekas. Saare rada siis. Risto jätab. Vahalikud jah, näitavad jooned ette siin. Kriips madalaga, no mahtus. Ja ilus pani pikaks isegi. Hästi. No nii, ja siit tuleb selline... Mina siis ei julgenud seda ülevalt minna. No ma ütleks ausalt, et see on pigem veel rohkem munadega mäng, et panna selline otse. Minu arsenalis seda viset ei ole, ütlen ausalt. Ei ole seda ketast, ütlen ausalt, julgen seda viset rohkem teha kui seda, mida teie siin olete. No ütleme nii, et kui nüüd jah, neid kahte viset võrrelda, siis sina said oluliselt parema positsiooni. Valge lipp oli mulle küll tolles kell kerjenduseks, et ma arvasin, et ma jätsin ikka täitsa pehmuks olla. Rauno ka siis läheb ülevalt. Oi, sai vist mingi puu kikki ka seal. Aga võt, see nüüd oleks olnud eelmine aasta OB, et Timo on siin veidikene laiendanud ja... Tsipa kõimest välja. No. Tsipa oma taal. Pane nüüd kõrgust, aga no ometi ei ole kaugel. Sul ei olnud ka vist kõige mugavam. No, okstealt välja, mingid asjad jalge vahel seal. Ja noh, alga värket, siuke. Pane kindlalt südamesse. 6 meetri peal. No, ütleme nii, et selle video järgi järgi palun putti küll õppige. Ja siis te olite siuksed puttid ära teinud siis. No, oli tiista siit üle. Ega ei olnud vist kindel. Ei, see ei olnud üldse kindel. Vaatse, mis teie tegite ja tõmmas endalgi käe värisema seal. Tuult nagu just kui ei olnud, aga... Siit on kolmed sisse tõsta ainult, et pool rada läbi. Risto palus nagu reeglite kohane ja küsis, et kas tohib, aga tegelikult pool rada läbi ja päris nagu sümpaatsed tulemused, et sinagi esimest korda üldse majatagusel ja pluss üks, et siit on hea edasi minna, ütleks. Siit jah, need kaks pirkot nagu tegid tuju paremaks, ütleme nii. No nii, 10. kivirada kergelt muutunud siis kahe hooaja vahel ja... Läksin kindla peale laialt. Jah, ega siin esimene ring ka kolme ringilisest meistrivõistlusest, et mängi kindel ära ja on kõik hästi. Et Risto sai nüüd, noh, sinna 11-12. Ja äkki nüüd topsti! Siin oli see libisemise hetk nüüd.
ja ikka täiesti uskumatu, et selle libisemise koos lendast, no vist sain ikkagi nagu ketta ennem piisavalt lendu, et, et ma kartsin, et seal tuleb kinde loobe laks, et taas kui libised ketas õhku ja läin tuli. No ma tegi siis tiialaga väiksed korrektuurid seal. ja siis ehti sise pussuks. Ja siis oi. Oi oi, kui palju ja, ikka. Ikka sai joobe kätte. Väga pikalt, et ta lausalt mõtlemist ei olnud. Jah, kivi alla. Tahtsin küll sellest kivist üle saada küll, aga... Rauno pargib siin pumsti. Lühikse mehena sealt teha sisse tõsta. Kivi peale ilusti. No, tagant tuulega siit. Mõtsin... 13. Siit sellel kõrgusel nüüd, kui korv on nagu näiliselt madalam, et ta ei ole enam nii kõrge, siis ma läksin väikest ranni andma ja... Õnneks just väga kaugel ja sealt ei puterdanud. No, kolm pool. Vist midagi siukest. Ja, täpselt selle kolme meetri kiviringist nagu väljapoole. No, Risto pani... Ma isegi saanud aru, et ta vaevalt isegi... No, tundub, et ikka rannis, et ta nagu alla siin küll viskama ei läinud. Kõrgus oli selline, et... Jah, see visel nüüd küll. Ja nüüd... No, see nüüd... Ja nüüd on valus. Oi, see on väga valus, et siin on midagi muud. Kusjuures mul oli tahtmine midagi lüüa. Ja sellepärast me jalutasin minema, et lihtsalt sügavalt sisse hingata ja vasta minna, aga... Kõigepealt libised, no samtigi, sa ikka lati alla, et varavad kätte ei saaks. Aga jah, mul nagu kõigepealt libised, siis semi run ja siis see, selline ebaõnne. See rada oli sinu jaoks, jah. Päris niuke Rauno veel pakkus, et äkki paned minu putteriga. Ja nendest olukordest tuleb üle olla ja lähme võtama selle 11. raja. Kas see nüüd mitte, no minu jaoks on ta niikuni uus, aga kas see on ka muutunud? Mitte, jah, et see on nüüd tiialal on täiesti uue koha peal, nüüd nurga taha viidud, et ennem ta oli täiesti sirgera. Kaamera seisab vanal tiialal, et siit oli tegelikult vana tiiala. Aga noh, mis uus mees rajal ja pargime. Tuligi esimene pulse hittele. Onki ennem ühtegi, jah. Ei, ennem ei olnud, jah. Ja siis tal ka... Noh. Tauri annukas jäi kandma. Mina ka vist äkki sai green hiti isegi. Ja ei, täitsa okei koht oli, et ma veel võtsin meelega kangema pioneeri, et tuts panen kõrgele, aga noh, see, mis puudu jäi, oli kõrgus. Ja panin sinna otse metsa. Otse minev, jah. Sama ka siis. Taguri üle minev. Ja mitte kuidagi ei julgen nagu seda minna mängima, aga Raunol võttis seal vist üks mäng kinni. Ja Raunol on ka seal sinu lähedal kuskil. Jah. Ma ei teagi, kas see nüüd oli, mingi väike rann oli, aga pigem siukene, et las ta kukub korvi alla ja hästi läheb, et kukub korvi. Metsa vahel. Ilusti kolme peal ära. Siit siis saavad pürkameed hakata proovima, et kas... No sinu oma me näeme siin kolme sees, et 2.65 ja tõsta sisse. Aga selline, kerget üle alt alla veel ja... Tõsta 8 meetri peal ikka oli. Jah, siukene enesekindlust andis see küll. Kinna peale. Noh, mis sa matsutad seal, kõik ringi. Energiaks otsa saama vist. Eike patoon tuli võtta vahel. No, tuju magusaks. Ja 3-0 ja Rauno plus 2. Kõrgis, ei see mida enne võtleks soomlased. Võtame siis selle vana ja Haiseri raja. Kahjuks pidin minema siin esimesena, tahtsin nii-öelda kohalike jooni näha. Just. Siin oleks seda vaja on küll. Läksin väga lähedalt, oli sealt lambi postist tegelikult, aga... Aga seal... Ja green hit. Kas ta oli green hit? Jah, vist oli green hit, jah. Et siin on jah, sealt üsna metsa lähedalt ja paraja kõrgusega on vaja panna, et siis ta ei lähe liiga nagu korvi taha ka. Kuigi mõnikord võibolla tuulega on just korvi taga parem olla, aga... Ja Risto oma kadus nagu nurga taha, aga... Ei näinudki praegu, kus ta seal täpselt plaanis. Siin tundus ka, et panin liiga madalele. Ja see kaar läks vähe laiemaks. Aga on green hit ikka, et lihtsalt tagant poolt. Kukkus 9 peale tundus. Nii on. Ja Esaul... Vest pani veel kaug... Ja ta tuli veel laiema kaarega. Ega sinna... 11. Jah, greenist välja, jah. 11 ja 30. Aga noh, järjekordselt, nagu ikka ei anna kõrgust, siis ei saa ju üle selle serva minna. Rista on ka nüüd seal täpselt... Ei mäletagi, kas ta sai siit green hiti. Tundub, et on täpselt väljas. Ja... Kaks tükki järjest. Enne see kindlust tõstab. See tõstab vägagi. Ja võt, see oli see koht, kus ma ikka otsisin seda õnnestumist, et saaks jälle tuju nagu ülesse poole, aga no... Kõrgelt üles mäkke putt. Kui ikka jätad käed poole teeb kinni, no siis...
See on keeruline. Olin ka siis 8 meetri peale siin. Kõrgusega oli hästi. Kõrgusega oli hästi. Ei saa öelda. Aga ei noh. Kas küsid, küsisid luba, et ennem ära lõpetada? Mis küsisid? Kas ma ei olnud kõige kaugemal? Ah, vist oli, sorry. Ja, ja, mida oli, et ma ikka üldjuhul ikka ootasin, ootasin teised ära. Kõik kõige. No nii, 13. See on ka nüüd, mitte et sina sellest midagi teaks, aga... No, vist on ka pikemaks viidud, mitte küll palju, aga... 9 meetrit, mis ta oli seal, et vana tiiala on ees näha. Ja no, Risto oma kõik, omad nupud seal, tuuled üles alla, tõstavad, langetavad. Ilusti põõsaste vahelt, no, nende puude vahelt vist mahtus läbi. Väga palju paremat tahuriga siin ei saa nagu nõuda, jah? Minul oli see, et kui ta tuleb enne seda puud ära, on kõik hästi. Aga no, ei, tuli sealt alt välja. Tegelikult on hea, nagu isegi seal pool on hea, kui liiga okste all ei ole, siis on nagu okei veel. Et... Ja siis, jah, see mees ikkagi jah, tahab sealt okstest läbi minna. Ja praegu ei näinki. Siit ei näe, jah. Siit ei ole aimugi, mis seal. Ja Rauno ikka Rauno väga seifilt. Väga seifilt. Selline puu taha maha ja... Aga noh, siit on vähemalt korvile näeb, et lihtsalt on üles mäge ja distantsi on nagu rohkem, et vist oli seal umbes 100 meetri toki juures. Oi, väga lähedal. Ja jätkis kangeks. Siit ka, aga siit muud ei olnud. Korega nii kaugele kui saab ja sealt siis vaatab edasi. Ei lenki seda rada üldse pördi peale mängima. Ja selle koha pealt ma juba mõtlesin pördi peale, et... Et loomulikult selle viskega noh, päris rahul ei saa jääda, et siit tundus ta ikka päris kaugel. Tegelikult oli green hit. Oli ikka green hit, tuli ära. Aga jah. No, Ristol on täiesti ideaalne koht. Aga madal. Kuidagi see tõus ikkagi natukene saab sul ajudesse ja ei taha nagu liiga aiserisse panna, et siis on oht paremale OBS-se kütta. Ja sulle on siis muud enam siin oligi vaja. Ega siin oli jah, lihtne layup. Jah, ja Raunul oligi siis jälle grammikene OBS-sele. Ta ikka leidis neid, jah. Ja noh, esimese ringi siuke sihiku kalibreerimine on siin veel. Ma ei teagi. Siin ei saanud ka järgmine tasu. Ei saanud ka järgmine kumta oli. Ja noh, ilus screenid tegelikult. Aga mida ei ole, on see kõrgus. Ja ikka see kõrgus. Ma läksin veel kusjuures arkputi peale üle. See hippel näitab, et... Ei, tagant. Tagant. Ma läksin veel arkputi peale, et see mul ometi peaks kõrgust andma, aga noh. See tuleb visata ka. Tõstis OB5 sisse nüüd, kui ma ei eksi. Jah. Suure neli. Parri. Risto ka par. Risto ka par. Nüüd kolm parri ja üks bugi. Jah, nii oli. Ja veel on isegi ütleme nii, et küll on värviline, aga ei ole hullu. Ei ole hullu. Kõikidel on täiesti... Et see mängus veel. Et see okei, on kõik. Siin ei ole midagi muutunud. Ja noh, tundub, et tänu sellele siis vista oma vana kogemuse pealt. Täiesti müstiline. See on väga lähedal seal kuskil. No, see on isegi pullikõit. Aga pärast näeme. Oi, kui paremale see läheb. No, äkki siuke kartus oli, et äkki on OBS. Äkki on OBS, jah. Ja noh, spoiler alert, et siit tuleb üks endi vana hea Antonio eeskäsi. Seda ma kartsin isegi enne viset, et siin on see oht väga suur, et sa siit videopildist võibolla ei saagi aru, aga see tõus on tegelikult päris siuke... Ta on täpselt siuke fore viskuse kõrguse peale, et sa pead nagu natukene kõrgemale viskama. Aga noh, ma kartsin, et ta on isegi hullemas kohas ja sain isegi rannida, et ega kaugile ei jäänud. Sina kolme peal ära. Pigem lihtne parr. Noh, Rauno, ma ei tea, kas ta tahtsiks siukest leevikest panna või ta ikka rannis, et kuidagi ta... Mina siis leidsin ennast siit 10 poole pealt tõesti, et oli üks puu siin maha võtnud selle. Noh, et... Noh, mängisid lippu või? Seda ma ei tea, mis see oli. Mängisid lippu. Noh, see on kindel. Ja Risto ei saanud, pullikat ei saanud. Pullikit ei saanud, aga... Aga Pirko. Ta on nüüd 4-3 järjest. Selles on viimase 4 rajaga 3 põrkat. Ja vaikselt hakkab seda tulemust kruvima. Saiga parri, jah. Jah, ongi. -2 peale tõmmand Risto ennast.
siin juba mitmendat rada, mis ta on siis 7 rada, 1 poogi ja üle parid, et see et äkki on, siit nüüd. See nüüd on ka siis nagu ma olen aru saanud, et see on täitsa uus rada. Timol ikka meeldib siin nende asardite ja OB-dega mängida ja tegelikult nüüd on ta päris hea rada. Või nagu korv, et mulle meeldib. Mul oli ka, aga olid ennem siin nagu seda rada visanud, võtsin, vaatsin kohalik viskas, võtsin, teen järgi. Nii... Samasse kohta. Vähegi suudan ja põhimõtteliselt täiesti mängi, kõrvale. 2-3 meetrit oli vist äkki vahet maksimum. Ja no siis tuleb see... Sina läksid, tundub siin üritama sinna kaugesse nende nurka visata ennast. Jah, aga suund oli lihtsalt, plaan oli üle nende väikeste õunapuude, aga noh, jäi liiga kitsaks. Tundub, et see ikka kandis sinna hasardisse ära ennast. Aga vähemalt distants oli kõvasti, sellega saan uhkustada. Distants oli seal, viskes ikka... Ja samamoodi Rauno viskes, aga... Ja, see Rauno jäi kandma otse lihtsalt, jälle OB, et väike nagu leidis neid. No, mees ise ütles ära. Oi kui madal. Aga... Vist siin alla jõudis ära? Vist isegi jõudis alla seifi, ei mäletagi enam. Mul ei siis seifi. Täpselt siin soolikas nii-öelda kahe asardi vahel. Üppas üle ikka sealt asardist. Risto ka kõrvalt kohe. Jaa, või laialt. Aga see vist pigem on seif. Ma ei mäleta, mis... Ta praegu ei mäleta, no, ja siin on üks asardi sees. Eksinud keset asardi põldu ja jätab, no oi oi kui lühikseks. No ta jõudis seifi, aga ta oli ikka väga paha koht. Risto vist ikkagi oli seif seal. No kui... Välis kindel nüüd ei ole, aga... No põhimõtteliselt see peaks nüüd olema parri putti järgmine. Rauno läks siin rannima, oi, no. Siin on see rollijoht ikka väga suur. Väga suur, jah. Ma olen 13 meetri peal. Mõtlesin tükka aega, viskan alla, proovin. Ja siis ma poole visketki mõtlesin, et no ma siis proovin. Ja no siin on surmakas. See on täielik. Oi. Siit vaatad otse kaugustesse ja tšau! Ja kas ta nüüd saigi selle rolliselt? Ta midagi sealt sai, jah, et ma siit pidin hakkama päästa. Õnneks väga kaugele nüüd ei läinud, aga noh ikkagi... Alt üles vastu tuult. Super. Kusus ma ei mäleta, mis pidi ära panin. Praegu tuli üllatusel endale. Kus olis mul jäältki üldse meeles? Kas sa panid selle ära sealt või... No see oli veel poogile. Jah. Nii et ma võtsin viieka siit ja... Ja oligi, jah. Risto oli ikkagi OB-s, jah. Nii et sina, Risto, nüüd viigis... Mina kolisin ka plussi poole ja no nii, mansika. Oi, kui madal. See on siis ka muudetud, et T-ala on muutunud siin ja OB on natukene tänu sellele siis andestavamaks tehtud. Et enam sealt põllunurgalt ei jookse ta metsa sisse, vaid paneb mööda põllu äärt vasakul ära. Siin tuleb taaskord ilusti puu alla. Tälle see ring meeldis pugeda igale puule. See on see vise, mille peale sõber Richard Herman küsis, et kui lähed tagalt käega üle põllu, et näita, kui suured kohonesed on. Ja näed, Rauno ka. Aga ma ei saanudki nüüd aru, et kas ne, kui ilma oksteta, siis ta oleks vist seifi ära kannada. Vist oleks küll, jah. Et oksad... Mina seal päris lähedal ei käinudki, et mis seal nagu, kus OB seal täpselt jooksis. Sest jah, OB seda kukkus sealt. Ja no, siin on see, et nüüd on kaks akent, need on kaks viset sealt sellest nii-öelda vanast heast aknast. Ja see on nüüd siis... Green hiti moodi olevat, mis Risto nüüd pani. Ja see on nüüd siis uus akent. Uuest aknast. Ja ma olin ka sellest tegelikult natuke vasakul. Rauno on täiesti eksinud seal kuskil vasakul pool. Oi. Ja tuli alla tagasi. Ta ikka täitsa... Seal vist õnneks enam rohkem OB-d ei olnud. Ja siis läks näpuroller alt ülesse. Mina nägin ainult siis, kui see roller tuli. Ja päris hea maadumine. See oli täiesti rõngalt läbi. No nii. Mul oli siin jah, kerge leiab. Nii, sina leidsid. Green hit. No ja story jätkub. Tahtsin juba minna ära tõsta see vihast, aga kui siis ma võrdan, kui ma oleks seda vihast läinud tõsta, ma oleks sellega mööda võibolla pandud. Hea, et ma pidin ikkagi kogu võtma. Oi. Ja no Ristol... Vaata, mingi vahe sai kõik sisse. 4-3 ilusti, kõik kaugelt, lähedalt. Ja siis tuleb ikka mingi kaalikas vahele, et... Ristar on jah, et kõrgi putt ja nüüd ta siis tõstis parri sisse. Jep. Ja sul parri putt. Mul on ka parri putt.
No, nii ta on. Raunole siis kusjuures isegi päris hea OB5. See teine vise roller sealt jõudis täitsa korvi. See on uskumatu, see mis ta seal kalt viskas. No. Ta ei näinud sealt ikka mitte midagi. Mitte midagi. No nii, 17. Muud tund ei ole väga muud. Jälle uus rada, minu jaoks. Muud tund ei ole muud vanaga, kui 16. ja 17. vahel OB on natukene läinud siis siit poolt selle raja jaoks kitsamaks. Et... Ma ei teagi, nüüd see OB hirmutas ära mind kohe sinna vasakule puudesse. Ja alla võtsid selle. Ega see on üsna tavaline viga, et Risto jäts madalaks, aga puges saad tokste vahelt läbi. Lihtsalt distantsi selle viskega nii olju kätte ei saa. Ja no mul on täitsa... Saadet täpselt sama, mis mina tegin. Kaks aga puges läbi seal. Sult ilusti lendas edasi sealt. Ütleme nii, et mingi variandi veel pakub sealt. Ja Rauno, oot nii! Ja läks ilusti. Õppige nüüd poisid. Rauno lõpetas ka tegelikult seal 10 joone lähedal, et seda ei olnudki siit näha lõpus, aga oli isegi green hit, nii sa andsid ka kerge runni siit. No, eks peab andma. Mul ei olnud ütlen ausalt siit mitte midagi teha. Mul oli lihtsalt, siin oli kaks puud täiesti ees, lihtsalt kõike lei app ja... Kergem Rootsi vangla, Rootsi kardinad. Pistol ka siin ikkagi... Noh, jah, mine nüüd võtta kinni. No, pigem nagu rannu proovis kerget. Jah, aga kõik need jäävad ikkagi madalaks. Aga rannu jah, ikka ringist välja kaks meetrikest. Oi, oi, magus OCP. Väga magus. See oli tõesti väga hea. Noh, väike näkku ja ei hullu. Ei olnud hullu. Noh, tõstame. Sul ka siis. Ma arvan, et siit juba jah, tõstame ära. Kaks miinus ühes, 1+1 ja +4 Raunol, et viimasena ütleme nii, et viimasena on kõik võimalik. Seal on iigi võimalik. Seda rada ma kartsin terve ringi. No kurikuulus. Kurikuulus jah, et siin on nagu kõike tehtud. Õnneks ei pidanud esimesena minema, et... Jah, Rauno võttis selle koorma. Tegelikult see vist isegi ei oleks... Ei, ma... Jah, vist isegi siis ei oleks. Isegi vist siis. Oleks me nii-öelda parkframi seal teinud. Jah, sest Risto vist on äkki teine. Rauno tundus täiesti ideaalne vise, aga see lõpetas tegelikult seal taga. Läks ikkagi pikaks ära. Aga ikka sina läks vist. Kes eelmisel viskas? No ühesõnaga jah. Sa läksid safe'i. Mina läksin kindlalt safe'i. Mina julgin üle visata. Ja täiesti. Ega ütleme nüüd, et ega see visegi lihtne ei olnud. Jah. Aga väga tark otsus oli. Kõik läks õnneks. Ristol vist tundus ballista pro käes ja... Läheb ikka natuke seda nurka lõikamiselt. No, jah, tal jäi nagu kuidagi siuke kahe vahele. Ikka gramm lühikeseks. Ma võtsin sama ketta. Võtsin, sa juba vaatad sinna korvi poole. Et... no, ma ei ole kunagi siin jänkud pannud, aga lihtsalt, et ta niimoodi kandma sai. No, puu. Tervitaks seal tal nurgas Rauno Papot, kes siis kilometri pealt selle põllu pealt selle ketta ära tõi, et see oli kindel OB. Ja Raunol oligi siis, tead, seal vist isegi olnud ketta jagu OB, et tal väidetavalt seal... Öeldi, et kukkus safe ja rollis vaikselt OBS, et väga õnnetu. Õnnetu. Ja drop zone'is ma seal tihti ei ole käinud, nii et ja ei ole ka harjutanud seda väga palju, et... Aga see ka seal üldse lihtne ei ole. See on ikka mingi 90 midagi meetrit, tuul ja noh, siis juhtubki see, mis siin riskel juhtub. Siin kaamera vaatab täitsa valet kohta, see oli varakult OBS. Mul oli ka sõike, et... Madalad stokstelt. No. Ei tundub, et isegi. Ja siit. Sain green hiti kirja siit. Ja sul oli siis dropperist. Läks ka sinna põllu peale uuesti. Ei hullu, viie peale. Nii, Risto. Risto on meil kõige kool. Viiedest peale äkki oli. Isegi lähemal. Siit vist tuleb OB5. Ütleme nii, et võtsin ka vist siit. Oma 25 sekundit ära, tuul puhus otse näkku. Väga näed. Ei. Ja Rauno, ma lõgasin päästa otsa. Kas see nüüd oli... See oli... OB par, jah. Aga siin jah, suht koht viimased putid. Ei ka parvi kätte. Väga rahul. Siin vist mina ja Risto ainult olemegi, et teades, et tuleb videole kiire lõpp, siis Paul juba tänud sulle selle kommentaari eest ja... Ja oli päris tore vaatamine, et näha siin siis lõpptulemused esimesel ringil ja kohtume järgmistes videotes. Risto veel saab sisse tõsta. Väga tänud! Nägemist!